Uy, sí, aquí está un poquito demorado. Hola, pagolistas, soy Garache, Super Pagola y hoy voy a hacer un making up para el orgullo. Es durante la semana pasada y esta semana. Hace años fui a una manifestación que se hizo en Donosti ya hace años. Como sabéis, soy bisexual, pero estoy a punto de hacerme hetero. El maquillaje será sencillo y colorido. Es hacerse la bandera del orgullo en toda la cara, con todos sus colores, los 6 colores. Estas se ven mucho y se sudan mucho, lo vamos a hacer con estos pinturas. Primero vamos a echar el rojo o red. Hay que pintarse hasta el centro, hasta la mitad de la frente. El color significa atracción, adrenalina, amor y pasión. La siguiente color es naranja, orange. Vamos a echar hasta el ojo. Esto significa éxito, alegría y creatividad. Y así. Vamos en los párpados también. Ahora viene el amarillo, yellow, hasta la aleta. Este color significa brillante, resplandor y energía. El párpado abajo, en la mejilla de la parte de arriba, la nariz, aquí en la mitad. Mis ojos. Ay. Y ahora nos vamos a echar el verde, que es green. Vamos a echar hasta el labio superior. Este color significa salud, celos y envidia. Celos, envidia. El verde es ecologista, eso es ecologista, ya sabemos porque las hierbas son verdes. Ahora lo vamos a echar en azul, blue, y eso será hasta el labio de la parte de abajo, bueno, solamente hasta aquí. Joder. Este color significa constancia, actualidad y overbooking. Yo creo que los homosexuales y transexuales y esos, yo creo que hay que tratarles como personas normales, porque son personas normales como todo el mundo, como nosotros, que también somos personas normales. Ahora es el morado. Y como no tenía el morado, lo he hecho yo con los colores que tenía, rojo y azul. Este color significa realeza, lujo, ambición, poder. Y este es el making up del orgullo. Ahora, zumba, voy para orgullo. Y ahora los saludos más esperados. Son las que no dije la semana pasada. Entonces los diré hoy. Kevin, que está estudiando en Madrid en la universidad, se come porongas de 1 metro de largo y a veces sueña con que se está tiscando a su maestra. Pepe, que es un maricón de mierda y tiene más pluma que el armario de un puto indio. Adrián, el putaco, que no lo
quiere admitir la Lelito, la más guapa de España, la zorra de Eugenia, que es una zampabollos y una putona. Racing, no te enfades, la venda es un hit. Antonio y Mireia, la ratita, que es un pesado y siempre está llamando sin parar y nunca se cansa. El Taza, que perderá en el frontenis y siempre tiene la bragueta abierta. El loco de las paquetucas y Javier de la Garri. Nerea, hija de la gran puta, vende limones para pagar productos de limpieza para limpiar la casa, que la tiene de mierda con un alien. Y la Sara pega escobas en el techo porque grita al pelearse con su madre. Celia García y su pájaro muerto que se lo comió el perro Ayuwinki. Salvador es la más gitana de la montañeta. Andrea Guerra, la más puta. Alex Cepro, que es su amor platónico. Y Noa Gil, la más zorra. Herminia del lugar. Juanilla, Adolfilla de los Cagrejillos del Altamar y Vaquilla de los Monteñillos del Alpinar, que comen muchos callos todos los días. Andrea Peñever Marín, que es una putada que cumpla ya los 19, pero relax, felicidades. Ana M. y Marina Gutiérrez, Andrea Martínez Paz y su gato París y Misa Pedro Gutiérrez del Alborte Spam Bimbo. Me habéis dejado seca como siempre. Voy a beber. Ha sido por hoy. Ya sabéis, si os ha gustado este vídeo, dale me gusta, poneros comentarios, temas, saludos y felicitaciones que queráis. Suscribiros a mi canal aquí abajo al botón rojo, activar la campana para no perder ningún vídeo mío. Subiros a mis redes sociales que tenéis aquí abajo. Y si vais a Orgullo Gay, pasad muy, pero muy bien. Hasta la semana que viene. Agur.